Halo guys, kembali lagi sama saya Randy, channel Randy RR Vlog. Saya hari ini akan mereview unboxing knalpot Prolena. Ini gue belinya di Shopee 900 ribu. Nice. Nah, lumayan lah buat motor R15 gue. Jadi gue itu mau ganti knalpotnya pakai Prolena. Jadi ini baru, bisa lihat sendiri, belum ada buka ya. Kita langsung buka aja ya. Sombong amat. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga memuaskan lah hasilnya. Buka. Nope. Agak ribet, lumayan agak ribet. Jadi gue sengaja mereview ini, kita tahu lah Prolena 3-in-1 yang long, tapi bukan yang short. Karena gue lebih suka suara yang ngebas biar gak terlalu berisik. Ini apa nih namanya nih? Tahu? Prolena yang baru. Tuh, dapat kayak stiker gitulah, nggak tahu apa namanya. Bisa lihat sendiri ya. Oke, kita lanjut. Jadi gua kemarin itu pernah lihat ada motor orang pakai Prolena R15 Fitri. Ya, jadi pengen juga. Ya, gua langsung unboxing juga lah ke Shopee. Ini gua beli Shopee itu apa ya nama ini kemarin, stopnya kemarin lupa. Kita buka, ini ada apa aja. Oke. Coba iya. Alhamdulillah Prolena-nya ori yang long, bukan yang set kan ini itu yang long. Kita juga dapat BB Killer. Ada 12 ya buat nyambung gitu. Semua dapat satu striker Prolena. Ini terus dapat 2 pin 12.
pillarnya nih. Coba suaranya sudah bising. Cuma ada satu baut L. Jadi ini buat inti ininya semuanya. Dia itu ada tulisannya 15. Terus buat ulasannya rapi tuh ya. Tuh. Rapi semuanya. Ini layarnya. Buat mikromotornya. Ini lumayan rapi. Ini dia tabungnya. Tabungnya gue suka itu tampilannya itu keren. Jadi ya makanya gue ngambil Proliner. Ini dia, bisa dilihat kan di sini ada tulisan Proliner samar-samar. Prolinernya ori. Oke, coba sambungin. Anjay. Kita coba sambungin dulu.